Changó, dios del fuego, Changó, del rayo, dios del trueno, de la rayo, guerra. del trueno, de la guerra y de los sagrados tambores Bada. Héroe viril, patrón indiscutible de los guerreros. Es trabajador, valiente, buen amigo, adivino y curandero. Representa el mayor número de virtudes e imperfecciones humanas. Es buen padre con sus hijos mientras el hijo obedece. Changó tiene pacto con Osaí, quien es su padrino a la vez. Tiene 3 mensajeros: el trueno, Arahuá, el rayo, Maná Maná, y la oscuridad, Vinia y Meye. Siempre lo acompaña un león que con su aliento mata y salva. Changó es el guerrero más bravo de la religión.